Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kúdó síɖígbe, azǎn 30gɔ́ ɔ́ gbe ɖo aluunsun ɔ́ mɛ. Mi mɛ nyí agbo xwégbé tɔn lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ hwɛ mɛ e ɖó asú alǒ hwɛ mɛ e ɖó asi ɔ́, kɔndókpɔ́ awǎjijɛ ná tín mi ɖo égbé sín azǎn ɔ́ gbe. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú ɖé ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kplɔn jí planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná wa ɖagbe nú we ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé bɔ a nǎ kpé mɛɖé. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́zínzán. Akwɛ́ ɖěbǔ ɖé a jǎ zán égbé ɔ́, ayi towe ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ xwé. Mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ é ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ towe kɔn ɔ́, mǐ ní ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ dandan mɛ ɔ́, nukɔnyiyi ná tín ɖo azɔ̌ towe kɔn. Amɔ̌ ɖě kpo ɔ́ bǐ xwíí ɔ́, linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná tín bó ná nyí wiwa, bɔ wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 10gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agbozukanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó nú xomɛsin ɖé ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ma nyɔ́ bló ǎ, mɛɖé jó dó xó ná wá ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ma ka ɖó asú alǒ ɖé ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó hun nylá mitɔn ná zɔ́n, bɔ mɛ e ɖo mi ba wɛ alǒ mɛ e já sɛkpɔ́ mi ɔ́ mɛ ɔ́, é ná tó nɔ zɔ kpɛɖé nú mi wɛ. Bó ka ná ɖɔ nyɛ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, a nǐ bló dɛ̌dɛ̌. Má ma sun e jǎwe ɔ́, ɖě a zán akwɛ́ gbɔn égbé ɔ́, é wɛ ná hɛn sun e jǎwe ɔ́ ɖó te nú we. Hǔn ayi towe ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú we ó. Amɔ̌ ní a sixú bɛ́ sport bíbló ɔ́, é ná wa ɖagbe nú hwɛ mɛ nyí Taureau ɔ́. Taureau ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nyɛ ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Jupiter ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, émí ɖɔ émí ná dó acɛ azɔ̌ towe kɔn, bɔ azɔ̌ towe ná ɖó nukɔn yi, bɔ linlin towe ná nyí wiwa. Mɔ̌ ján gǎn towe lɛ́ɛ ɖésú ná kpa gbe nú we, bó ná lɛ́ vɔ́ sɔ́ we ɖó tɛn ɖagbe mɛ ɔ́ nɛ́. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú xomɛsinsin ɔ́ mi ní ɖe kpo, bónú è nǐ ka tunwun ɖɔ jí ɖó éeǒ, hwebǐnu a nǎ ɖo kinkanbyɔ́ asú towe wɛ ɖɔ a ka kpo yí wǎn nú mì a, a ka kpo ɖo alɔ jí nú mì a, a nǎ ɖo mɔ̌ kanbyɔ́ asi towe ɖésú wɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó énɛ́ ɔ́ ná dɔn tagba wá ɖo hwɛ kpó asú towe kpó tɛ́ntin. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ nyí Gémeaux ɔ́ ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun kpowun ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖɔ jí ɖó linlin towe bǐ xwíí ɔ́, a nǐ mɔ mɛ e ná nyí asú nú we alǒ asi nú we ɔ́, é ba a ɖe, è ka ɖɔ jí kún sɔ́ ɖo fí linlin nú we ó, hwɛ ní hun nukún towe ɖó te. Bó ka ɖɔ nú we ɖɔ jí planète e ylɔ́ ɖɔ Mercure ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná nɔ kpɔ́ xá we ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé, bɔ linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná nyí wiwa ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé. Amɔ̌ a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nukɔnyiyi ná tín bɔ ɖě nǔ e lɛ́n a ɖe ɔ́, nǔ ɔ́ gěgé ná jɛ alɔ towe mɛ. Ní ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě a tunwun kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ nǔkíko ɔ́ ní sukpɔ́ nú we ɖo égbé. Nǔkíko ɔ́ ní sukpɔ́, é ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú we. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Uranus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌, má ma a kún ná xlɛ́ ná hlɔ̌nhlɔ́n mɛ e kpó hwɛ kpó nǔ dɔn wɛ lɛ́ɛ, bó ná vɛ́ sín ɖó è kún sixú kpé nǔɖé wú wɛ sín, ayi towe ní ɖo te ɖo akpá énɛ́ xwé. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí agǎsá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná lɛ́ vɔ́ ɖó wǎnyíyí nú asú mitɔn gɔ́ ná, alǒ asi mitɔn gɔ́ ná dandan. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, é kún sɔ́ linlin mɛ ó. Có a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó é ná byɔ́ ɖɔ jí ɖó mɛ a nǎ sɔ́ ɖo mɛ we mɛ ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná kpé we ɖo égbé sín azǎn gbe, nú hwɛ mɛ ma ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ nɛ́. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖo te kpɔ́n we ɔ́, a nǎ kpé wú bó ná mɔ solution nú wǔvɛ́ mɔ̌kɔtɔn. È ka ɖɔ jí è nǐ bló dɛ̌dɛ̌, é kún nyí ɖɔ akwɛ́ ɖo akpo mɛ mɛ kpowun tlóló ɔ́ jɛ́n ɔ́, è nǎ byɔ́ boutique lě mɛ, bó ná byɔ́ magasin lě mɛ ɔ́, è nǐ bló dɛ̌dɛ̌ ɖo égbé sín azǎn gbe. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Pluton ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza towe mɛ. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a kún ná mɔ wǔvɛ́ ɖé dín ɖo azɔ̌ towe sín akpáxwé ó, bɔ nukɔnyiyi ka ná lɛ́ vɔ́ tín ɖo azɔ̌ ɔ́ kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ ka nyí kinnikínní ɔ́, mǐ ná ɖɔ nyɛ ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖiɖɔ nú mi wɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tɛ́nkpɔ́n bónú wǎnyíyí sín akpáxwé ɔ́, dandan lě jɛ́n é ná cí gbɔn. Nǔ e nyɛ ɖɔ ɔ́ jɛ́n mi ná bló xɔsá, nǔ e nyɛ ɖɔ ɔ́ jɛ́n a nǎ bló ɔ́, è ɖɔ è nǐ ɖe walɔ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ kpo. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, wǔvɛ́ ɖé kún ɖe nú we dín ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ó. É lɛ́ vɔ́ nyɔ́ wá ǎ, xó e ɖo kɔ nú we, axɔ́ e ɖo kɔ nú we ɔ́, a nǎ jɛ solution mɔ ná jí bó ná jɛ súsú jí kpɛɖé kpɛɖé. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí a nǎ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Bó ka lɛ́ vɔ́ ɖɔ nú we ɖɔ jí azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, a nǐ tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ gěgé ná tín bó ná nyí wiwa bɔ taɖagbe ka ná lɛ́ vɔ́ tín nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Hwɛ mɛ e ka nyí Vierge ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ hwɛ sɔ́ kɛ mɛ ɔ́, é ná sukpɔ́ nú mi ɖo égbé. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alǒ hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí taɖagbe ná tín nú we ɖo égbé sín azǎn gbe, bɔ nukɔnyiyi ná tín ɖo wǎnyíyí sín akpáxwé nú hwɛ. Hwɛ ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ e mi lɛ́n bó ɖɔ émí ná bló ɔ́, gěgé ná tín bɔ wǔvɛ́ ná ɖe kɔn nú mi, bɔ bǐbló tɔn ná vɛ́ wǔ nú mi, hǔn mi ní bló dɛ̌dɛ̌. Bónú égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi ní ka tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ e nyí lan ɔ́, mi ní ɖu. nǔ e nyí amɔ̌ mi ní ɖu, alo nǔ e nyí nǔ élɔ́ azin ɔ́, mi ɖu nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ná wa ɖagbe ɖo agbaza mɛ nú mi. Azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó è ma ɖɔ dandan é o nǎ xlɛ́ ɖɔ jí ɖó é hɛn ɔ́ nǎ bló nǔ lě, nǔ ɔ́ bíbló ká a kún ka si bló nǔ ɔ́ bó ka ná ba ná ɖo kpó hlɔ́n wɛ ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ winnyá ná nyí towe hwɛ ní bó bló dɛ̌dɛ̌ ɖo fínɛ́, bó sɔ́ hwɛɖée sɔ́ hwe. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Neptune ɔ́, é ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó lɛ́ɛ ɔ́, wǎn yíyí ɔ́ ɖě ná syɛ́n gbɔn égbé ɔ́, é ná cí gbɔn mɔ̌ ǎ. Mɛ ɖokpó ɖokpó ná nɔ tɛn tɔn mɛ. Bó ka ná ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, bó ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe lɛ́ɛ bǐ xwíí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó a nǐ mɔ mɛɖé, bónú mɛ mɔ̌kɔtɔn kpó wɛ kpó ɔ́, mi ná sixú nɔ kpɔ́ sín zǎnzǎn jɛ gbada. Có ɔ́, a ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mɔ̌ jɛ́n mɛ gěgé ka ná lɛ́ vɔ́ tagba dó nú we ɔ́ nɛ́. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Balance lɛ́ɛ ɔ́, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě ɖo akwɛ́ sín akpáxwé nú mi ɔ́, wǔvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná jɛ xɔ yi jí, bɔ mi ná dó mɔ̌ kpɔ́n gbɔn. Bó ka ná ɖɔ ɖokpó mitɔn e nyí Balance lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná cɔ́ miɖée, wǔhwínhwán ná sukpɔ́, hǔn ma d'amlɔ ó, cí te ɖó hwɛɖée wú, bɔ ma wǔhwínhwán é ná zɔ́n bɔ è nǎ wa adǎká gěgé nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn, bɔ azɔ̌ a ma nyɔ́ bló azɔ̌ ná gblé dó we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 16gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hɔnkéklě lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi kún sɔ́ ná ba bó ná mɔ mɛɖé bó ná ɖɔ xó ná ó, ɖó mi ná ɖiɖɔ ɖɔ jí ɖó a, un ka ɖɔ xó nú mɛ lě din ɔ́, é kún ba bó ná se xó ce ó, un ɖo nukún bló mɛ lě ɔ́, é kún ba bó ná tunwun mɔ nukún énɛ́ ó. Mǐ ná ɖɔ ɖɔ jí hwɛ ní yi agbɔ̌n jí kpɛɖé, bó tunwun ɖɔ jí malín malín mɛ din ɔ́, mɛ e ná tunwun valeur towe ɔ́, a nǎ mɔ. Planète e ka ylɔ́ ɖɔ Soleil ɔ́, hwevɔ́ ɖɔ un ɖe, énɛ́ ɔ́ ná wa ɖagbe nú we ɖo azɔ̌ towe kɔn, ajɔ̌ towe kɔn, akwɛ́zínzán towe kɔn, bɔ akwɛ́zínzán towe ɔ́, nukɔn yi ná tíin ná. A ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, mi ná ɖo ganjí ɖo gbigbɔ mɛ. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ tunwun kpowun ɔ́ wɛ nyí ɖɔ jí ɖó ma jó hwɛɖée dó ó, bó ma négliger hwɛɖée ó, ma dó vɛ̌ nú hwɛɖée ó, a wlǐbo nú hwɛɖée jɛ́n wɛ ɔ́, nukɔn yi ná tíin nú we dandan jɛ́n wɛ. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 18gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó é kún nyɔ́ ɖɔ hwebǐnu ɔ́, é wɛ asú ce bló lě gbɔ, asi ce bló lě gbɔ, bɔ hwebǐnu ɔ́, nǔ e mɛ ɖě ɔ́ bló gbɔ jɛ́n hwɛ nɔ mimɔ ɔ́, é ɖɔ jí é kún nɔ dɔn fífá wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin ó. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ jí ɖó dandan mɛ ɔ́, mɛ mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ɖo wǎn yíyí sín akpáxwé ɔ́, a ja mimɔ gbé din zaanɖé. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ mitɔn sín nukɔn yi ná tíin nú akwɛ́zínzán mitɔn. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí mi mɛ gěgé ná tíin bɔ mi ná mɔ alɔ dó famille tɔn, mi ná mɔ alɔ dó mɛxó ɖé tɔn ɖo famille mitɔn mɛ, bɔ énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ nǔ e lɛ́n a ɖe bó já bló ɔ́, a nǎ kpé bó ná nyí nǔ ɔ́ blótɔ́ kplɔ́ awǎjijɛ kpó. Mǐ ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó ní mǐ wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ní tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin bɔ mi ɖó ná sɔ́ ɖó te, bɔ é ná ɖó ɖuɖéjí mi ɖo azɔ̌ mitɔn kɔn ɔ́, é ɖɔ jí ɖó mi ní yá wǔ sɔ́ nǔwanú mitɔn lɛ́ɛ, nǔ e mi ná sɔ́ ɖó te bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo azɔ̌ kɔn ɔ́, mi ní sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɖó te, bónú ɖagbe ná tíin nú mi. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 3gɔ́ ɔ́, é wɛ a nǎ zán ní a jǎ xo loterie ɔ́. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó mi ní bló dɛ̌dɛ̌, akwɛ́ ní ma hɛn asú kpó asi kpó gblé ó, má ma akwɛ́xó ná dɔn tagba wá mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ tunwun ɖɔ a nǎ kpé mɛ e ná nyí wǎnyínánɔ towe ɔ́, é kún sɔ́ lǐnlín mɛ ó, hwɛ ní ɖo acéjí kpowun. Ní é ka nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we ɖɔ jí ɖó taɖagbe ná tíin nú we ɖo akwɛ́ sín akpáxwé, bɔ akwɛ́ ɖo te kpɔ́n we, éeǒ, akwɛ́zínzán ɖo te kpɔ́n we ɔ́, nǔ mɔ̌kɔtɔn a nǎ kpé bó ná mɔ solution ɖokpó ɖokpó yětɔn, bó ka ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo afɔ sín akpáxwé, ɖó afɔ ná wa xá we ɖo égbé sín azǎn gbe. Ɖokpó mitɔn e ka nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ní tunwun ɖɔ jí ɖó linlin mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, gěgé ná nyí wiwa, amɔ̌ wǔvɛ́ kpɛɖé ka ná ɖe kɔn, có ɔ́, mi ka ná ɖó ɖuɖéjí ɖé kɔn dandan jɛ́n wɛ. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín 9gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná kpé mɛɖé, mi ka kpé mɛ ɔ́, é kún ka ná nyí nǔɖé bó ná ɖó nukɔn yi ɖé dín ó, hǔn mi ní ma sɔ́ miɖée jó ná bǐ xwíí ó. Ɖokpó mitɔn lɛ́ɛ, mǐ ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖó asú alo mi mɛ e ɖó asi ɔ́, fífá, nǔkíko, awǎjijɛ ɔ́, é ná tíin ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi ɖó ná bló dɛ̌dɛ̌ ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Pɛ́pɛ́pɛ́ akwɛ́ ɔ́, é kún ná hán mi ó, amɔ̌ zǐnzán tɔn ɔ́, è má zán wutuwutu ó. Lanmɛ ná nɔ ganjí ɔ́, mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ. Planète e ka ylɔ́ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖɔ wǔvɛ́ kpɛɖé ná wá midɛɛ kpó gǎn mitɔn lɛ́ɛ kpó tɛ́ntin. Tagba kpɛɖé ná wá bɔ nǔ e ma lɛ́n alo nǔ e ma bló ǎ, è nǎ sɔ́ ɖó kɔ nú mɛ, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín 7gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ, Mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Mars ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn é ná zɔ́n bɔ wǎn yíyí ɖě mi ɖó nú asú mitɔn é ná lɛ́ vɔ́ jínjɔ́n ayǐ égbé. Wǎn yíyí mi ɖó nú asi mitɔn ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ sukpɔ́ ɖo égbé sín azǎn gbe bɔ mi ná mɛɖé sisɛkpɔ́, mɛɖé jijló ɔ́, é ná sukpɔ́ ɖo agbaza mɛ nú mi. Hwɛ ɖokpó e nyí Poisson, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ hwɛ mɛ ma ɖó asú alo hwɛ ma ɖó asi ǎ, a nǐ bló nukúnmɛ towe ɖó, a nǐ nyɔ́ kpɔ́n, bó lɛ́ bó ní wǔtu nǔsísɔ́ towe ɖésú ní nyɔ́ kpɔ́n ɖo égbé sín azǎn gbe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó a nǐ syɛ́n fɛn kpɛɖé, a nǐ syɛ́n fɛn kpɛɖé ɖo akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ma ka ɖɔ dandan nǔ élɔ́ ɖě un ja bló din ɔ́, ma bló ǎ, mɛɖé kún si bló ɔ́, é ɖɔ è ma sɔ́ nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖó tamɛ ó. Nǔ ɖěbǔ ɖě a ja blǒ gbé bɔ é gló we ɔ́, a hɛn a ba gbɛtɔ́ ɖé kɔn bɔ nukɔn yi ná tíin ɖo nǔ mɔ̌kɔtɔn kɔn. Bó ka ná ɖɔ nú we kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ towe sín akpáxwé ɔ́, planète Mercure ɔ́, é ná ɖibla dó tagba kpɛɖé ɖo xó ma nyɔ́ ɖɔ mɛ sín akpáxwé, hǔn hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Wěkwín a ka ná zán wɛ nyí wěkwín 4gɔ́ ɔ́. Dame Orabita, un dó gbe nú mi. Bó ɖɔ Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn ɖo ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí. Bó ka ná ɖɔ mi ɖɔ sɔ yí e ná hɔn ɔ́ ɖě mǐ ɖɔ gbɔn ɔ́, mǐ ná ɖo Adɛ̌nyigɔ̌n sɛ́xɔ Dǎ Agbalɛ̌nɔ tɔn mɛ. Adɛ̌nyigɔ̌n sɛ́xɔ Dǎ Agbalɛ̌nɔ tɔn mɛ. Un ko ɖɔ mɛ ɖé jǎwe hǔn, è nǐ xɔ nǔ élɔ́ parfum Saint Michel ɖokpó wá, mi mɛ ɖo Agbǒmɛ, mi mɛ ɖo gbɔn é kɔn xá lɛ́lɛ̌ dó fínɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, un ylɔ́ mi ɖɔ jí mi ní sɛkpɔ́ mǐ ɖo gan 10 mɛ, bónú parfum Saint Michel ɔ́, mǐ ná dó hlɔ̌n parfum énɛ́ ɔ́ jí bɔ mi ná sɔ́ yi xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe bó ná zán ɖo ylɔ̌ sín akpáxwé. Có nǔ nywɛ́ gěgé ɖé bɔ mǐ ná lɛ́ vɔ́ má xá mi ɖo fínɛ́ gbeɖégbé. Hlɔ̌nhlɔ́n e ɖo gbɛtɔ́ ɖokpó sín nyǐkɔ jí ɔ́, nyǐkɔ e mǐ nɔ ná nú nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, hlɔ̌nhlɔ́n ɖě ɖ'é jí ɔ́, mǐ ná lɛ́ ɖɔ xó ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ bǐ xwíí jí. É ná cɛ nú mi, bónú Mawu gbɛɖótɔ́ sín fífá ní kɔn dó ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ jí.